كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى، باب المنادى аьлла долчу дакъах лаьцна. Мунада бохург, иза кхайкхам беш болу кхайкхам бу иза. ТӀаккха и кхайкхам Ӏарбойн маттахь пхиъ дакъа ду цунна. المنادى خمسة أنواع. ХӀинца шега обращение еш долчу хӀуманна иза кхаа декъе декъалуш ду иза. ТӀаккха المنادى аьлча, имя призываемого аьлла маьӀна хуьлу цунна оьрсийн маттахь аьлча. Я того, кому направлено обращение аьлла. Ас хьоьга аьлча, масалан, я Мухьаммаду аьлла кхайкхам бича, Мухьаммад шега обращение йинарг, шега и призыв направить йинарг, цунах мунада олу. Ша эцца кхайкхамах нида олу. Я, ва бохуш долу, цунах нида олу. Ткъа иза хӀинца خمسة أنواع ю боху цо. Кхаа аьлча пхиъ декъе екъалуш ю. Шен кхойкхуш долу хӀума пхиъ декъехь ду. Дуьххьарниг العلم، المفرد العلم. المفرد العلم. Иза собственное имя ю иза. То есть ша лаьтташ йолу. Цхьаьнгге идафат дина йоцуш йолу. Мухьаммад, Ӏали, Яхья, Муса, Ӏийса, ИбрахӀим, ИсмаӀил. Хьан, масалан, доттагӀа ву хьан. Эцу доттагӀчуьнга ахь кхойкхучу хенахь, хьайн обращение цуьнга ечу хенахь, Мухьаммад бохуш доттагӀа ву хьан, масалан. Ахь цуьнга олу: «Я Мухьаммаду!» Олий, рафӀанца, конце дамма а долуш: «Я Мухьаммаду!» «Я Ӏалийю!» бохуш. И дуьххьарниг ду, шолгӀаниг والنكرة المقصودة. Неопределённый ду. Делахь المقصودة шен Ӏалашо йолуш ду. То есть шега обращение направить йинарг ду иза. Масалан, رجل бохуш дерг накира ду-кх иза. Ну, цхьана билгалца стаге ахь кхойкхучу хенахь, «Я раджулу» олий, дамма туху цу конце. Цхьа билгалца стаге кхойкхуш ву-кх хьо. «Я гӀуламу» олий, цхьана билгал кӀанте кхойкхуш ву хьо, масалан. Иза шолгӀаниг ду. Пхиъ дакъа ду элира-кх цо. Масалан, пхи дакъа ду иштта. ХӀара цхьаъ ду. ХӀара шолгӀаниг ду. والنكرة غير المقصودة. ХӀинца иза неопределённое состояние ю, иза имя в неопределённом состоянии, тӀаккха в которому обращено общее обращение. То есть نكرة غير المقصودة боху и ду-кх. Кхойкхуш ву хьо цхьаьнга, неопределённое состояниегахь ю и имя, и исм. Амма билггала цунна цхьана адам хьакъаста а дина, цуьнга хьайн кхайкхар тӀедахийтина дац ахь, цуьнга хьайн кхайкхар дина дац ахь. Масалан, дуккха лаьтташ студенташ бу. ХӀинца цу студенташна юкъахь тӀуллабаш бу лаьтташ. Цу тӀуллабашна юкъара цхьа тӀалибе хьакхойкхуш ву-кх хьо волчу. Неопределённое состояниехь ю и исм. Ахь олу: «يا طالب، تعال». ХӀай студент, хьаввал. Я «يا طالب، اخرج من الفصل». ХӀай студент, аравала класс чуьра. Ахь билгал ваьккхиний, тӀаккха конце дамма хуьлуш ду. Ша и имя, и исма накира ялахь а. Амма И накират, цхьа билгалваккхар доцуш, масалан, лаьтташ цхьа тоба ю дешархошах. Ахьа цхьаъ царах хьакхойкхуш ву-кх билгалваьккхина а доцуш. ТӀаккха ахьа олу: «يا طالبا تعال». Олий насб до ахьа. والمضاف, хӀара доьалгӀаниг ду мудаф. Масалан, цхьаьнга ахьа отнести вар, масалан, хьехархо. Хьехархо, мича хӀуманна хьехархо? Истори хьехархо, масалан. Ахьа олу: «يا أستاذ التاريخ». ХӀай, истори хьоьхуш волу устаз. Я, масалан, школа ларъеш, ха деш цхьаъ ву, цуьнга олу ахьа: «يا حارس المدرسة». ХӀинца хьарис бохуш дерг, охранник, сторож, иза мудаф ду вай, то есть хьенга мудаф дина вай иза? Мадрасати. ХӀай, ларъеш верг, хӀун ларъеш верг? Ал-мадрасати, школа. «يا حارس المدرسة», мадрасати аьлла кхойкху вай. Иза доьалгӀа дакъа ду. والشبيه بالمضاف. ХӀара мудафах терниг ду пхоьалгӀа дерг. Ша мудаф дац иза, но цунах тера ду иза. Масалан, «يا طالعا جبلا تمهل». ХӀай, «يا طالعا», хӀай хьалаволуш верг, «جبلا», лам тӀе, «تمهل», меллаш хила. Иза «يا طالعا جبلا» аьлчи, «طالعا» мунада мансуб ду, «جبلا» иза мафӀул бихӀи ду, иза фаӀили. Я, масалан, ахьа аьлчи: «يا حافظا القرآن». Ай, Къуръан дагахь Ӏамийнарг. Иза ша мудаф дац иза, цунах тера ду иза. И боху ду شبيه بالمضاف. ХӀинца и пхиъ хьуна дагахь хаар, уьш инзаре чӀогӀа коьрта ду-кх уьш. И пхиъ цкъа дагахь латте, мунада уьш пхиъ дакъа ду цунна олий. И пхи дакъа дикка дагахь Ӏамаде. Цул тӀаьхьа хьадогӀуш ду вайн, эцу пхиъанна хӀоранна шен-шен хьаьрк тухуш хилар. Вай нида, вай кхойкхучу хенахь. Дика ду хӀинца и шадерг запомнить динахь, хӀинца цуьнан иӀраб муха хуьлу дуьйцу вай. ХӀоранна эцу пхиъанна дакъа по отдельности дуьйцуш. فأما المفرد. Амма муфрад, العلم, то есть собственное имя в единственном числе. والنكرة المقصودة, иштта имя в определённом состоянии, المقصودة аьлчи, то есть шега обращение йина йолу. Билгалваккхарца. И бохург ду النكرة المقصودة. И цаьршинна хӀун деш ду? فيبنيان, цаьршинна мабни хуьлу على الضم, дамман тӀехь. من غير تنوين, танвин йоцуш. نحو, масалан, يا زيد аларе санна. Зайд Ӏалам муфрад ю вай. Собственное имя, единственном числе лаьтташ ю иза. Мудаф яц иза. ТӀаккха дамма тоха деза-кх вай. يا زيد ادخل إلى البيت. Я, масалан, доттагӀа ву хьан ИсмаӀил бохуш. Цуьнга кхайкхар дечу хенахь, يا إسماعيل эр ду ахь, يا إسماعيل эр ду ахь. يا إسماعيل эр ду, даммаца. ХӀунда аьлча Ӏалам муфрад, иза кхайкхам бечу хенахь, дамма тӀехь мабни хуьлуш. Иза вай иӀраб дича, يا حرف نداء ду вай. مبني على السكون لا محل له من الإعراب. زيد бохург мунада, Ӏалам муфрад, тӀаккха مبني على الضم. Дамма тӀехь мабни ю иза. Дамма тӀехь мабни ю. يا رجل аьлча. ХӀинца накира макъсуда, والنكرة مقصودة ду-кх вай хӀара. Цхьа билггал стаге кхойкхуш ву хьо, масалан, тӀехволуш цхьа стаг ву, цуьнга боху ахь: يا رجل، يا رجل, хӀай стаг. Уже билггал ваьккхи ахь иза. Цунна тоже даммаца насб дийр, даммаца мабни хир ду иза. Мабни бохург хӀун ду, то есть кхин хийцалур доцуш. Иштта, масалан, ахь двойственное числогахь аьлча, то же самое хир дара иза. يا رجلان аьлла. Я хьарф нида хир дара раджулани, иза мабни ду вай алифул иснайнца. Я раджулани, я алиф цани, цунна метта, даммай метта алиф ду кхуза денаг. Я, масалан, муслимуна, эр дара вай. والثلاثة الباقية منصوبة لا غير. А важа бух диссина долу кхоъ, и хӀун кхоъ дара, хӀара кхоъ ду-кх уьш. Накира гӀайр макъсуда, мудаф, шабихун бил мудаф. Уьш ша, церан хьукму хӀун ду? Уьш мансуб ду-кх. Царна насб хуьлуш ду. Ла гӀайр, кхин хьаркхеташ яц царна, только насб. Масалан, вай схьалаьцчи, дуьххьарниг ва, накира гӀайр макъсуда хьалоцу вай. БӀаьрзе хьавогӀуш стаг ву. БӀаьрзе хьавогӀуш стаг ву, цунна шен уллехь цхьаъ дехьа-сехьа волуш хезира цунна. Цо хӀун эр ду? Я раджулан! Эр ду, цӀена дӀасалелаш нах бу. Цо муха кхойкхур ву? Я раджулан аьлла кхойкхур ву. ХӀунда аьлча цхьа определённый стаге кхойкхуш ма вац иза, муьлхха а царах. Иза накира, то есть шега цхьа обращение нацеленно цхьана стаге кхайкхина воцуша, неопределённый состояниегахь йолу исманга кхойкхучу хенахь иштта ала деза: «Я раджулан, я талибан, таӀала, я раджулан, саӀидни», ай таг ван дехьа со, масала. Вал мудаф, мудаф, то же самое, масала, Абдуллах, раб Аллаха. Я цӀе хуьлийла иза. Мудаф, мудаф илайхи ду-кх. Я Абдаллах, Абда аьлла мансуб хир ду иза. Я Абдаллах. Я хьарф нида, Абд, мунада мансуб ва аламату насбихи фатхьату захира, ва хува мудаф, Абд, лафзул жалала мудаф илайхи ду. Шабихун бил мудаф, я талиан, я хьафизан ал-Къуръана, тӀаккха раджиӀ хьифзака аьлла. Я хьафизан ал-Къуръана аьлча, я хьарф нида ду, хьафизан мунада мансуб ду. Оккхахь дуьйцуш долу мансуб ду-кх иза. Мансуб мича хӀуманца ду иза? Мансуб ду иза фатхьаца. ТӀаккха Къуръана мафӀул бихи хуьлу вай. РаджиӀ фиӀл амр ю. Хьифзака мафӀул бихи мудаф, мудаф илайхи ду. Иза дац вайн коьртаниг, коьртаниг мунада ду вайна вешдерг. Иштта, масалан, хьехам беш, хутӀба деш хатӀиб ву. Цо бах, цхьа гӀопал волуш волу, Делан хьахорах генаваьлла волчу стаге Дела хьахаве бах цо. Ну, цхьа определённый стаг вац цо хьалаьцнарг. Накира гӀайру макъсуда воккхахь вай дийцинарг дарий. И ду цо бах: «Я гӀафилан!» ХӀай гӀопал стаг, ну, цхьа билггал стаге кхойкхуш вац иза, общий. «Я гӀафилан, узкуриллах!» ХӀай гӀопал стаг, АллахӀ хьахаве. «Я Ӏасиян, туб илаллах!» ХӀай Ӏеса стаг, АллахӀана тоба де. Билггал стаге кхойкхуш вац иза. Цундела мансуб хуьлу. Мансуб ду иза. Иштта, масалан, «Я Ӏибадаллах!» Ӏибад Аллах. Мудаф, мудаф илайхи ду-кх. Лайш хьенан лайш бу уьш? Хьаьнга баьхкина вай? АллахӀан лайш бу уьш. Цундела мансуб ду. Мудаф цундела. «Я Ӏибадаллах, иттакъуллах!» Иштта, масалан, хьо цхьана билггал стаге уже хьехам беш ву-кх хьо цигахь. Билггал цхьа стаг хьан билггал ваьккхина. «Я гӀафилу!» эр ду ахь тӀаккха. ХӀай гӀопал стаг, аьлла, марфуӀ долуш. То есть, мабни долуш дамман тӀехь, марфуӀ чу, мабни долуш дамман тӀехь. ХӀара ду. «Я раджулу» боху цунна. ХӀунда? Накира макъсуда долун дела. То есть, иза неопределённый состояниегахь ю и исм. Амма эцу стаге именно и кхайкхар цунна тӀе хьажийна ду ахь. И обращение цуьнга направить йина ю ахь. Цундела цунна «Я гӀафилу» эр ду вай. «Я гӀафилу, узкуриллаха». Иштта хьал ду мунадай. Шен кхайкхам беш йолчу исманна иштта и пхи хьал ду. То есть и пхиъ ду, пхи дакъа ду. Хьал шиъ ду. Мабни хуьлу, тӀаккха марфуъ, то есть муъраб хуьлу. Мабни дамма тӀехь хуьлу, я дамма метта догӀуш долу алифул иснайн, я вавул жамаӀа хуьлийла иза, я муслимуна, нагахь санна, целенаправленно цхьаьна кхойкхуш валахь, я мухьаммадуна, я. А нагахь санна общий кхайкхам беш валахь, я муслимина, аьлла хир ду. ТӀаккха мансуба я царна хир ду. Я я муслимайни, аьлла шинга, еш обращение ялахь. ТӀаккха гӀайр максуда йолуш. ТӀаккха мансуб хир ду ян тӀехь. Кхайкхаш, цхьа билггал цхьана саге кхойкхуш хьо хилчи, шина саге хьо кхойкхуш хилчи, я муслимани, я раджулани, аьлла, иштта хир ду. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.